Matthew Phillips, asgellwr. Dara Phillips, amddiffynwr. Phil Midge, canol cae. Jamie Whitmore, blynwr. Terry Jones, defender. Jonathan Perris, bob man. Gerard Leidol, blaenwr. Andrew Gallic, bob man. David Williams, midfield maestro. Pwy sy'n byth yn ymarfer? Dara Phillips. Pwy sy'n fawr sgiliau gorau? Matthew Phillips. Pwy di'r comedian? Dara Phillips. Cyflyma? Carl Griffiths. Arafa? Fi. Pwy di'r boi mwyaf clyfar? Matthew Phillips. Boi mwyaf gwirion i twp? Terry Jones. Pwy sy'n gwisgo gweitha pan ydych chi'n mynd allan? Blaw am fi. Dyla Midge. Pwy sy'n fawr tas gweitha mewn cerddoriaeth? Dyla Midge. A cwestiwn ola, pwy di'r hiraf yn y gawod? Jamie Whitmore. Pwy di'r gorau am ymarfer? Midge. Mwyaf diog? Phillips. Pwy sy'n fawr sgiliau gorau? Matthew. Pwy di'r comedian? Fi. Pwy di'r cyflyma? Fi. Arafa? Fi. Pwy di'r clyfra? Al. Mwyaf gwirion? Al. Pwy sy'n gwisgo gweitha pan ydych chi'n mynd allan? Perkins. Pwy sy'n fawr tas gweitha mewn cerddoriaeth? Perkins. A cwestiwn ola, pwy di'r hiraf yn y gawod? Fi. Fi. Cyd o'n chdi?